Boleh jadi ada orang di antara kita yang memiliki harta yang melimpah, ilmu yang tinggi, ya, memiliki pangkat jabatan. Tapi yang bisa kita rasakan manfaatnya dalam hidup ini, apalagi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, okkomi ri tujunna yasengnge barakka. Ya. Sidang jamaah subuh, sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae hadere. Engka paddoangeng ri lalenna akorangnge napaggurungekki Fuang Allah Ta'ala. Ya, bahkan doa itu terulang sebanyak dua kali. Ya. Dan ini ada kaitannya dengan umur kita. Saya yang baru-baru ini, ya, selama Januari ini, ya, itu setiap tahun, setiap bulan 1 Januari, di situ saya merasa bahwa pini takkurangi wettukku monro ri lino ye. Ya, karena Januari itu adalah bulan kelahiran. Nah, bahagia, bahagia, namun selalu ada kekhawatiran. Kalau kita sudah memiliki umur 30 tahun ke atas, maka kalaupun Allah masih memberikan kita umur, mungkin akko pole pada-pada mupi iyaro wettu labe'e, berarti kita mengira-ngira bahwa iyaro matu umuru'ta genne' mui 60-na taung. Yang termasuk hitungan umur yang masyhur, iya engkae narampe Nabitta, terkhusus idi umma'na. Ya. Baina sittin ila sab'in, pallawangenna 60, ya, 70 taung. Apalagi narekko umuru 40 ni, itu hampir sedikit kemungkinan makkeda iyaro umuru'ta iyoloiye de'na napada itu wettu tallabo'e. Makkeda 40 ni tau umuru'ta namelo mupa tattamba 40. Naulle kapang kuidapi iyaro 80-na taung umuru'ta, ai masessa-sessani peneddingnge. Ya. Nah, sekarang ri lalenna akorang malebbi'e, surah Al-Ahqaf. Ya. Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, narekko nadapi'ni umuru 40 taung, tasseddi rufa tau, qala rabbi auzi'ni. Iyamaniro bawang simata nabaca makkeda, "E Puang, auzi'ni, beri petunjuk kepadaku, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Tawerekka petunjuk, Puang, untuk sukkuru ri tujunna pappinyameng iyarega pappidalle engkae tawerekka. Nennia sukkuru ri tujunna, ya, tomatoakku. Wa an a'mala salihan tardah. Nennia tawerekki, Puang, apatiroang untuk senantiasa makkamala. Ya, beri petunjuk untuk melakukan kebajikan. Iyanaritu kebajikan, deceng, tardah, iya engkae tafurio, Puang. Wa aslih li fi dzurriyyati. Nennia berikan kami, ya Allah, ya, Anugerahkan kami, ya Allah, kebaikan yang bisa mengalir kepada anak cucu kami. Inni tubtu ilaik, majeppu engkaka toba lao ridi, Puang. Wa inni minal muslimin, nennia majeppunna iya, ya, memohon menjadi orang-orang yang muslim sepenuhnya. Nah, juga di dalam surah An-Naml, doa ini, doa yang sama juga terulang. Ri wettu naengkalingana pangulutta Nabi Sulaiman werekkadanna iyaro bere-berewe. Ya. Aga narampe iyaro bere-berewe itu di dalam ayat, "Ya ayyuhan namal." Wahai sekalian semut. Ponggawana iyaro bere-berewe goraiwi anggotana. Ya, "Udkhulu masakinakum." Pada tama ri onroammu. "La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun." Ya, supaya aja'na nalejja'ko itu Nabi Sulaiman sibawa tentarana, rigau engkana de naseddingi. Ya, sehingga Nabi Sulaiman itu mendengar perkataannya semut, lalu kemudian fatabassama dahiqan. Ya. Fatabassama dahiqan. Engka ritu, ya, tersenyum, tertawa, min qauliha, ya, pole ri nengkalingana werekkadanna iyaro bere-berewe. Lalu kemudian Nabi Sulaiman berdoa, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Ya, kemudian, "Wa adkhilni bi rahmatika." Ya. E Puang, masukkan. Ya. Tapattamaki Puang. Fi ibadika shalihin. Ya, dengan rahmatmu, nasaba pammaseta Puang, tergolong ri lalenna ritu wawang masalewe. Ya. Nah, yenahe wedding simata ibaca-baca, ya, bahkan ko mangajiki, naituju yero, itu doa kepada Allah bahwa ternyata yero yellau ri Puang Allah Ta'ala, ya, barakka'mi bawang tuo ri lebo'na ye lino. Iya. Apalagi narekko matanre-tanreni reke-rekenna umuru'ta. 40 taung umuru'na tauwe, aga meni nalao ri Puang Allah Ta'ala, apatiroang untuk senantiasa sukkuru ri pappinyamenna Puangnge, nennia apatiroang untuk senantiasa makkamala, ya, mappedeceng. Ya. Nah, tentu kita semua insya Allah mengharapkan keselamatan di akhirat. Pada ifurennu ritu tama ri onroang namasei Puang Allah Ta'ala, iyanaritu suruga. Okkoni ri lalenna atuotuongnge ri lino ye, to mabbaja-baja laleng, pekko cara weddikki ritu lettu tama ri onroang namasei Puang Allah Ta'ala. Ya, apalagi nangiro narekko umuru 40 ni taung lo yase, makkedai pine macawe ni tu, naisalai lino. Ya. Ya, hampir de'naga kemungkinan makkeda 40 taung umuruta naitajeng mupa 40 taung mangoloe. Ih, cedde ladde meni kemungkinan. Narekko pale idapi ero 80 taung umuruta, ya, dua tellu ni tomatoa umuru 80 taung, ya, de'na nulle marigagae. Ya, meskipun engka tau 80 taung bahkan bisa sampai ratusan tahun, ya, talle mui kasi magala-galana, bettuanna wedding mupi jokka-jokka, namuro de'na na wedding messu bola. Ya, pada-pada iro biasa urampengekki nenekku biasa ko kampongnge, ya, de'na nengka utanai umuru'na, Pak. Namu rekenna umuru'na nallupai toni. Ya, tapi lebih 100 tahun. Massempajang mupa, simata massikkiri mupa, bahkan mattahajju. Iyamiro bawang kasi, apa namu tangngesso mattahajju to. Koniro, no, malampe umuru'na tauwe, ya, maderri siliweng-liweng iyaro, Ya, anu, error ni memorinna, ya, error ni. Ya, asenna, akko HP, ya, engka situ modele baru messu, melo ni fasellei. Ya, melo ni fasellei. Ya, yang tinggi kekuatan penyimpanannya. Itu. Nah, sehingga saya kembali mengatakan bahwa ri lalenna atuwongeng ri lino iye, umuru engkae mupa tassesa, wettu nawerekki Fuang Allah Ta'ala, to melo mabbaja-baja laleng. Iya. Sukkuruki, alhamdulillah, puraki massempajang, nasaba memang iyanaro paggoncinna suruga. Kita masih antusias untuk belajar. Iya. Mendengarkan tausiah itu konsepnya belajar. Nasaba yasengnge magguru, de'na makkeda nu de'pa nairissengngi, nameloki missengngi. Tapi mengulangi kembali, mutalaah, ya, mattale nasengnge santri ko pesantren mattale, ya, yareka poko pangaji, pakapala maddarasa, ya. Mengulangi kembali. Itu adalah belajar. Nasaba yasengnge paddissengeng, wedding jaji irissenni. Tapi iyapa nasukku seddie paddissengeng, iyapa namabbarakka kalau sampai diamalkan. Ya. Jadi iyapa nasukku tu seddie paddissengeng narekko engkani ritu mamalkangngi ri lalenna atuo-tuongetta. Ya. Nasaba memang al-ilmu bila amalin, paddissengengnge iya de'e ritu naiamalakengngi, kasyajarin bila samaratin. Kasyajaratin, ya, seperti pohon, ya, bila samaratin, de'gaga buana. Ya, jadi ko paddissengeng de' naiamalakengngi, padai pong ajue de' nabbua. De' nabbua. Ya. Nah, iyanahe wettu tudang-tudangngi magguru, apalagi kita menempuh perjalanan pole ri bolata, berkumpul di majelis, majelis ilmu, majelis pengajian, maka itu hakikatnya adalah to mabbaja-baja laleng untuk tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi sempajangnge goncinna. Tapi untuk memudahkan kita sampai di depan pintu surga adalah melewati tamannya dulu. Melewati tamannya. Dan taman surga itu di dunia adalah masjid. Ya. Jadi manessa tu tau melo tama suruga. Ya, tuli melo lao ri masigie. Ya. Aktif berjamaah. Nasaba nagorang Nabitta, "Iza ra'aitumur rajula," narekko muiti seddi ritu oroane, termasuk makkunrai, "ya'tadul masajida," nallulisuang ritu masigie pole ri bolana, tolo mabbere jama, "fasyhadu lahu bil iman," sabbiwi to mateppe iyatu. Ya, jadi Nisseng tu tau simata lao ri masigi makkeda, "Iyenahe ibaja-bajai lalengnge tama suruga." Datang di majelis ilmu, ya, "Man salaka tariqan," siapa yang menempuh perjalanan, nasalai bolana lao ri majelis ilmue, lao ri masigie pengajian, ya, mutalaah, maddarasa, Nabi mengatakan, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Engka ritu rilomo-lomoang lalenna tama suruga. Ya, jadi memang pantas kalau kita ke masjid dan kita merasa tenang, bahagia. Ya. Nasaba memang masigi taman surga. Kalau kita sudah berada di tamannya surga, yang kan itu hawa-hawana ko tu. Ya, jadi ko meloki missengngi hawa-hawana suruga, meskipun tidak mungkin, de'pa nulle fada-fadae, kalau kita nyaman beribadah, manyameng pendidengngi ri masigi, itu suasana surgawi itu. Ya, ya, suasana surga. Ya, meskipun jauh lebih indah, jauh lebih nyaman. Akko engka nyameng ilolongeng ri lebo'na ye lino, iye, naseng Mangkasai racci-racci'na mi tu suruga. Iya. Cedde ladde mi tu pole bayangan-bayangan saja. Pada ko to mita langi. Makkedaki iyaro langi'e, ya, biru warnanya. Sebenarnya langit itu bukan biru sebenarnya. Itu hanya batas pandangan. Ya, tapi iya miro maggangka kekuatanna matata mitai, wah, warna biru ini langit. Padahal itu banyak batas pandangan. Iyaro surugana Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri, dengan bayangan bahagia ki ko lino, makkedaki, "Wah, surugana lino." Itu hawa-hawanya saja yang de nangkana, tidak pernah itu terlihat oleh mata, tidak pernah dirasakan, ya, yang sebenarnya. Jadi, ko bahagia ki, matennang pene ko lalenna masigi e, matennang pene mappadeceng beribadah, itu suasana surgawi. Ya, yang jauh tidak bisa kita bandingkan dengan surga yang sebenarnya. Ya. Jadi engka kitu baca-baca, baja-bajai laletta, tama suruga makkukkuhe. Ya, pada mato tu ko melo i tauwe mappabotting. Ya, lo jolo mabbaja-baja laleng. Deceng mua je e melo e ilettukeng e. Tapi parellu ki jolo makkutana-kutana. Ya. De tofa gaga pura taro-taro itu anu rewe, misalna. Ya, ko de gaga, ya, lanjutkan. Ya, tapi namuro massangka pappojinna anakta, idi massangka to dukungi untuk melo pumenittu iyaro makkunraie, tapi dia sementara dipinang, engkana pura mattaro ada. Nah, itu dena nawedding jolo idi maju koro. Makkedai, "Tarona bersaing." Ya. Siapa tahu alena Honda Beat mi nabolai, iya melo maju, Honda Jazz. Wah, tidak seperti itu. To melo bawang melli agaga ko pasae, ya, meloki melli songko ranewe. Ya. Mattawai. De apa naulle kasi melliwi, masoli-soli. Depa napura sipettuang makkeda dena najaji, aja idi talluru jolo makkeda iyapa male. Ya, namusi korellinna iya wala to. Nah, itu tidak boleh. Ya, tidak boleh membeli sesuatu yang sementara, ya, dena wedding i sana, ya, melamar di, melamar, meminang. Tidak boleh meminang seorang perempuan yang sementara dalam pinangan orang lain. Ya, bettuanna mabbaja-baja laleki koro. Ini surga juga sementara kita benahi jalan kita menuju surga. Jadi, pada intinya bahwa paddoangeng engkae ritu nappaguru Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko sitangngani umuru'ta pole ri batasan umur engkae narampe Nabitta, 30 tahun ke atas, apalagi sudah 40 tahun, ko weddingngi manessani iyaro laleng iyolai ritu tama suruga. Ya. Ini persoalan keyakinan. Tentu de to yakin bawang makkedae, "Kanjani lalekku tama suruga." De to yakin bawang, tapi perjuangan. Ya, perjuangan. Ya, makkeda to panritata, ya. Iyapa tu naberhasil sitongeng-tongenna seddie selleng dalam usahanya ketika dia sudah menginjakkan kakinya di dalam surga. Ya, napaki tu berhasil betul. Ya. Nah, sekarang kita berjuang, yakin dan berjuang. Nah, jadi iya mani melo isappa ri sitongenna barakkae. Waramparangnge de marigaga maega, tapi utamakan keberkahannya. Paddissengengnge ilellungi barakka'na. Apa upanna-upanna natedde barakka'e ri lalenna atuo-tuongetta, maega waramparang de nabbarakka. Matanre paddissengeng de nabbarakka. Matanre jabatang de nabbarakka. Maka itu menjadi fitnah ji. Iya, engka waramparang maega tapi justru wedding jaji pakemi mappogau dosa. Matanre paddissengengnge, tapi makkedai tauwe, nakkedaiki tauwe orang bodoh. Apa de, wedding je teddengi barakka'na. Kemarin kami menyimak ceramahnya Anre Guruta yang memberikan hikmah Isra Mi'raj di masjid ya ini. Ya, Kiai Haji, ya, Muhammad Faiz Syukran Ma'mun. Ya. Dia itu mengatakan bahwa Apa yang membedakan antara anjing dan kambing? Ya. Ko to mita bembe, apa yang kita bayangkan? Ko to mita asu, aga tabayangkan? Ini persoalan dia gambarkan keberkahan dalam hidup ini. Biasa manessai iyaro asue makkeda anu harang ri seseta idi sellengnge. Tapi biasa justru mappakere-keremi bembe'e ko iritai. Nah, saya cerita. Engka bembe yakko allakkuang, ye. Onro battana iyaro bembe'e, degaga bunga-bunga melo tuo ku sikolangnge. Ya, engka tomatoa naseng ko iya tanengngi de nanre bembe. Wih, natanengngi iyaro bunga-bungae, de tonga nanre bembe. Ternyata iyaro bunga-bungae mabbau memeng, de meto napoji bembe e. Ya. Onro battana iyaro bembe. Nanrena santrie naruntu, nanre-nanre to. Bahkan pura tama ri bolae, naisseng makkeda iyaro lise'na iyaro toples e beppa. Naddennekeng iyaro beppa e, reppa palesena, nanre beppa e. Iyanaro ko iritai asu sibawa bembe maderri matanre kere-kerengnge mita bembe e. Nah, ternyata di dalam Al-Quran kan ada anjing yang masuk surga. Iyanaritu asu yang engkai ritu jagai Ashabul Kahfi. Tama suruga, tapi ya tomiro seddie diceritakan dengan namanya apa, Kitmir ya. Tama suruga. Nah, sehingga nacaritai gurutta makkeda, itu ko to mita asu, aja tetai asunna. Ya memang dia haram secara agama. Tapi harus irisseng makkeda engka tu asu tama suruga. Melo ammeki rempei asue, ya, nanatanaiki makkeda, "Muisseng muka ga? Iya neneku," iyaro Ashabul Kahfi, asu pajagana, iyaro neneku naseng tama suruga. Iko nenemu? Kira-kira yakin muki ga idi neneta tama suruga? Ya, belum tentu. Ya, jawabannya belum tentu. Tapi insya Allah kita doakan, apalagi yang sudah mendapatkan pencerahan agama. Ya. Kan engka neneta kasi riolo, dia belum memperoleh ilmu agama, sehingga iyana ridinese makkeda maga statusna ri suri mundinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi pertama, dari status keturunan, iyaro asue engka tama suruga nenena, penjaga Ashabul Kahfi. Ya, yannamua bembe'e itu justru pole okko suruga iyaro bembe'e, napiara malaikat Jibril, kemudian turun ke bumi. Nah, jadi asue tama suruga, justru bembe'e pole suruga nonno ri linoe untuk menggantikan Nabi Ismail ketika mau disembelih. Nah, itu. Jadi dari segi keturunan, engka kelebihanna iyaro asue. Kemudian dari segi ilmu, iya, makkegunai paddissengenna asue ibanding bembe'e. Makkegunai nasaba iyaro asue engka ipake untuk bantui rufa tauwe. Ya, pada-padanna iyaro pulisie engka yaseng anjing herder, ya. Anjing herder. Ya, ko engka polisi makkatenning asu, mungkin itu S3 iyaro asunna, iyaro matanre paddissengenna. Dan dia gagah ketika pegang talinya itu anjing. Ya, gagah, bettuanna mageretta irita. Tapi coba gare ko engka polisi makkatenni bembe. Ya, nulle makkedaki kapang, nulle kapang makura-kura gajinna. Misalnya, apa makkampi bembe iro kasi. Ya. Jadi ilmunya. Ya, bahkan kelebihan yang luar biasa yang dimiliki anjing itu, iya. Ri lalenna agamata, iyapa nahallala olokolo igere'e, ri munri purana igere, kalau alat yang kita gunakan itu tajam, selain dari gigi dan tulang. Ya, jadi ko engka maggere, ya, buku-buku napake, namu matareng, tajam, itu tidak halal sembelihan itu. Ya, gigi dan tulang. Diudding. Tapi justru anjing yang terlatih dengan ilmu, Akko engka olokolo, siladdeki tikkengngi nasaba terbatas idi, magala lari. Maka anjing itu dengan latihannya, narekko natikkengngi yero olokoloe, itu bisa menggantikan fungsinya pisau dan halal dimakan. Ya, halala yanre. Ya, agana napake mattikkeng, tentu kan giginya. Tapi dengan syarat dia tidak melukai, dia tidak makan sebagian daripada hewan yang diterkam itu, ya, karena latihan, ya, nasaba latihanna. Iyami ko nanrei, ya, hati-hatiki. Ya. Ya, ko deto nanre hanya melumpuhkan, mematikan, nah, itu halal. Ya, jadi di satu sisi anjing itu najis, tapi di sisi lain justru halal i sembelihannya. Bettuanna halal iyaro olokolo e natikkengnge kalau memang, ya, harus disembelih dengan menggunakan, ya, anjing herder misalnya. Ya. Ibanding narekko buku-buku ipake, ya, itu tidak halal. Tidak halal. Nah, kemudian iyaro asue, ya, upanna-upanna na asennahe, apa, namo esso wenni, degaga wettunna makkada monro istirahat matinro. Sementara bembe itu akko wenniwi tette'i nasappa onroanna, nasappa bolana. Dan juga tidur. Dan pada saatnya bangun subuh, yaitu sebelum subuh bembe'e moto memenni. Jadi engka kelebihanna iyaro asue ibanding bembe'e. Tapi yang memiliki keberkahan dalam hidup ini, iya, engka napunai bembe'e. Pertama, egana iyaro asu jaji. Narekko memmana'i, de nakkada siddi dua mi, maderri tallima tarenneng aga ana'na. Iyatosi bembe'e narekko memmana'i, paling pale mega ko engka mega ana'na siseng memmana tellu. Jarang ada tiga. Nasaba iya engka mato pengalamanku makkampi bembe. Ya, paling mega dua, jarang-jarang tiga, apalagi empat. Ya. Kemudian yang banyak mati setiap hari, ya, anjing atau kambing? Ternyata ko iritai yang banyak mati setiap hari adalah kambing. Ya. Naike narekko irite ko lalengnge, yang banyak kita lihat adalah justru yang banyak kambing. Jadi, cedde mi najajiang, esso-esso pa mega mate, tapi iya mega irita, iyanaritu bembe. Kemudian, iyaro bembe'e naisseng makkeda iye wettu to istirahat, to matinro e, dan dia tahu kapan dia waktu bangun. Ya, sehingga yang memiliki keberkahan itu adalah kambing. Kuniro monro to mala guruang makkeda, memang boleh jadi ada orang di antara kita yang memiliki harta yang melimpah, ilmu yang tinggi, ya, memiliki pangkat jabatan. Tapi yang bisa kita rasakan manfaatnya dalam hidup ini, apalagi ri suri mendinna Puang Allah Ta'ala, okkomi ri tujunna isengnge barakka. Ya, jadi kita ini hidup mencari berkah. Ya, mudah-mudahan ri lalenna iye subue, ya, mega barakka napaturu Puang Allah Ta'ala, terutama ri tujunna ritu barakka'na dalle engka itu tu nawerekki. Yang kata kuncinya, ko meloki mabbarakka, dalle engka napakkedallekekki Puang Allah Ta'ala. E Puang, ya, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Pertama, maccaki jolo sukkurukiwi. Ya, akko megene de'na to macca sukkurukiwi, itu tanda bahwa harta yang dimiliki itu de'na barakka. Ya, de'na barakka. Ya, kemudian paddissengengnge mabbarakka, yelloi ri Puang Allah Ta'ala kemudahan untuk bisa mengamalkan. Ya. Tomatoatta riolo de'gaga matanre paddissengenna. Ya, tapi kenapa bisa kita hidup sampai sekarang? Kenapa bisa ada warisan yang bisa diwarisi kepada kita? Itu salah satu bukti bahwa mabbarakka i tomatoatta riolo. Ya, ilmunya sedikit, tapi keyakinanna ri Puang Allah Ta'ala, mappadeceng, makkasiwiang itu luar biasa. Iya, dia. Jadi sitongenna ko to melo makkamala, tidak perlu ilmu itu tinggi sekali. Ya, tapi ya menuntut ilmu itu wajib. Ya, bettuanna ko to melo makkamala, bahkan akko engka ritu paddissengeng iamalkan, ya maka tunggulah. Ada ilmu laduni yang akan diberikan oleh Allah. Ya, pada-pada ko to maccarama, maderri engkaro, maderri de nisseng pauwi, tappa iruntu mani hai nawa-nawa, naipau mancaji paddissengi ri sesena tau maringkalingai, mancaji papparingerrangi paddisseng te ri sesena pabbicarai. Ya, jadi kalau kita amalkan ilmu itu, nomor seddi makkeappalanni, mancaji paddisseng tongenni narekko iamalakenni, kemudian Allah akan berikan petunjuk, ya. Ilmu yang lebih daripada sekedar apa yang kita ketahui. Ya, engka tu tau maderri de nisseng alena makkeda, de je wisseng kada maga naulle makkoro. Kenapa saya bisa? Padahal degaga paddissengekku. Wah, itu ilmu, mabbarakka paddissengenna. Ya, pangkat jabatan, ya, manfaatkan dalam kebaikan. Ikkutu monro barakkana. Ya, barakkana. Ya, kita sedikit kaitkan dengan Masjid Aqsa. Ya, yang dikatakan oleh Allah di dalam ayatnya, "Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir." Masjid Aqsa, masjid yang sekelilingnya dirahmati oleh Allah. Iya. Kenapa bukan Masjidil Haram, Masjid Nabawi yang disebutkan diberkahi sekelilingnya? Ya, nasaba manessa memenni. Ya, manessa ero narampe Nabitta kalau Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi, manessa. Tapi Masjid Aqsa yang jauh jaraknya dari Mekah Madinah, itu disebutkan barakna haulahu, itu karena memang betul-betul diberkahi oleh Allah. Ya, yang namua Masjid Haram, Masjid Nabawi, itu tentu lebih keberkahannya. Ya, nasaba dalam hadis lain tersendiri narampe Nabitta makkeda, misalnya makkeda Nabitta, "La tashuddu," ya. Ya, "La tashuddu rihal." Ya, degaga ritu onroang, masigi iya engkae wedding yakkuragai, bahkan iwatangi, ipessureng ongkoso maega, illa ala salasati masajida, kecuali tiga masjid. Jaji, detu gaga masigi akko selainna Masjid Haram, Masjid Nabawi, siba Masjid Aqsa, iya weddingnge makkeda, to makkamaja to lao koro. Tidak ada. Ya. Kecuali Masjidil Haram, ya, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Ya, iyanna mua bangsana rekeng meloki lao allakuang jokka-jokka, ya, engka masigi makanja, de marigaga loki jokka-jokka misalnya. Tapi untuk meyakini bahwa ada tempat yang memiliki fadilah selain tiga masjid ini, nah, itu tidak ada. Nah, tapi engka mato makkeda ko pole ka iya allakuang lo masigi taiye, tentu ko ireke-rekengi jokka-jokka ajewe kan mega tosi iya jokkana ajeku, berarti nulle mega appalakku nappalettu koe. Ibanding idi, ya, sekitar Rappang ji. Ya, tapi meyakini bahwa ko to lao Masjid An-Nur Rappang matanre appalanna, itu tidak ada. Ya, tidak ada ji tempat yang diperintahkan dikunjungi dalam agama selain Mekah Madinah dan Masjid Aqsa Palestin. Ya, karena di situlah ada keberkahan Allah, ya, yang memang disebutkan secara khusus. Ya, secara khusus. Ya, silahkan mendaftar untuk berkunjung. Ya, mendaftar ki lo haji, mendaftar ki umrah. Ya, dan ada perjalanan plusnya ke Masjid Aqsa, ya, Palestina. Ya. Dulu ada masjid di Belawa yang terkenal dikunjungi orang. Ya, Masjid Darussalam Belawa. Ya, koro monro, ya, alena anre gurutta Kali Belawa, Kiai Haji Abdul Malik. Nah, itu dulu terkenal itu. Ya. Kalau keyakinannya orang ko to lao koro, ya, pada-pada ko to lao Masjid Aqsa misalnya, itu ya wajar kalau dikatakan bid'ah. Ya, toh? Ya. Dan memang ada yang menyalahkan, maga to lao koro. Ya, tapi kalau kita bayangkan, kenapa orang berbondong-bondong ke sana? Ya, naccatterekeng oto lao koro. Ko Ramalangi terutama, ya, gangkana de nale masigi e, polataranna mi maka loang. Mungkin ada orang yakin bahwa ko to lao koro nasaba onro atau panrita, apalagi makanja meto masigina, imam yang memimpin salat makanja suarana, orang tertarik ke sana. Ya, selain daripada kuang keyakinan makkeda malebbi tello koro, itu memang tidak ada masjid yang memiliki kelebihan khusus selain tadi tiga tempat, ya, Makkah, Madinah, dan Palestina. Ya, tapi ke sana dengan harapan matennang nasedding mabberjama, nasaba imanna makanja, makanja masigi'na, kemudian onronna anre gurutta, itu bisa saja, itu bisa saja. Ya, melo ammaniki lo jokka-jokka allakuang massempajang mangaribi matu korongnge lo muki. Ya, engka tu celenga koro, ko meloki massumbang. Mega tu appalanna ko to massumbang. Massumbang. Ya. Aja nitajengi ramalang nappa to massumbang. Nasaba wedding jaji, de tadapi umurutta tama ramalang. Ya, ibu-ibu, meloki massumbang, tapi makkedaiki ramalappi. Aja nataharapi makkeda manessaga idapi ramalang. Assumbangni makkukue. Ya, memang kita punya keyakinan berdoa, apalagi tama raja, ibacai paddoanna raja, makkeda, "Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Puang, tapabbarakakekki raja, Sya'ban, tapalettuki matama ramalang. De marigaga, bahkan weddikki yakin makkeda, "We, ubayangkan di sedding aleku mattarawe pe mako ramalang." De marigaga, lettu memenni nappa to jokka. Bayangkan memenni aleta tama ramalang, na yellau malampe umurutta lettu koro. Tapi ko meloki makkamala makkeda itajepi ramalang, meloki massumbang, aja makkokkoe massumbanni. Wedding jaji lebbi matanre appalanna passumbangatta makkokkoe naiya idapipi ramalang. Nasaba magai, okko ramalangi to massumbang, nappa ipaddepungeng. Tapi ko makkokkoe to massumbangnge, meloni ipake maddamarang, maddamarang. Jadi matanre. Jadi saya kira barangkali itu gambaran, saya tidak rasa bahwa ternyata masianni ko saliweng, mappattamupi ko yase. Mohon maaf, dan mungkin 10 menit ke depan masuk waktu isyraq, bahkan sekarang ya. Kurang lebih mohon dimaafkan. Mudah-mudahan insyaallah engka barakka'na ri lalenna wettutta makkukkuhe dengan keberkahan yang insyaallah weddingngi tiwi salama lino akhir. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wad da'wah wal irsyad, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.